Aduh, dicemilin namanya digado. Masa minta minum teh manis sampai 3 kali? Oh jadi dia sebenarnya ngincer gulanya. Iya, tapi tuh udah nih Ji kemarin udah makan 3, udah minum kan 3 kali coba. Besoknya Aca lagi pergi, ada Desta doang di rumah. Nangis-nangis Miska ngamuk dong mau minum teh manis. Udah ngamuk-ngamuk, udah energi anaknya udah kebuang-buang, harusnya kan ya udah dong saklek dong. Enggak boleh gitu. Ujung-ujungnya ya udahlah Mbak, kasih aja. Besoknya batuk. Itu Habis dia. itu yang ribet siapa? Mama. Oke, kalau udah ngadepin anak yang lagi ribet banget nih, misalkan lagi aduh pusing banget, nah Aca tuh termasuk yang ibu-ibu ngasih ke gadget kah?